Uh, Good afternoon. Masana bwino konse community. Guys, pepani. Sorry kwambiri. Mabize ane muthu onesa kuteleke andipanikiza kwambiri. Komabe chosangalatsa nchakuti nkhani zonse timakhala tikuzisonkhaniza pamodzi kuti tikabwera tiuzane nkhanizo kuti makamaka zayenda bwanji. So nkhondo imene ili apa ina imene ili mkamwa kuti imvetsetse imene ilipo pakati pa dziko la America ndi Canada. Kuti Canada ili kuti? Canada ili kumpoto kwa America. North America, ili ku North America. The second largest country. Ndi dziko solo likulu kwambiri, number 2. Dziko likulu kwambiri, Canada. So kumene kuku nda Trump zikakhulana kwambiri. Kukhulana kuti yes, pavuta kwambiri mpakana zafikitsana kuti nawonso akufuna awalande mtsinje tsono kundi mtsinje tsopano. So this is Lake Ontario in Canada and in the United States, but we're going to make a little change. We're going to call it something different than Lake Ontario. We're going to call it Lake America. Mendi mtsinje kuja kuno nyanja instead of Hormuz ukundi mtsinje tsopano. So nkhani ilipotana inayambira pati chikuchitika njani pakati pa America a Trump komanso ndi Canada. First of all, choyambirira ndi nkhani yokhuzana ndi ma tariffs. Misonkho iyi imachita kuti akuti trade war. Ndi nkhondo ya business. A Trump akutenga Canada ndi kuyipasa misonkho yambiri pakatundu amene Canada ikulowetsa mu dziko la America. Timvana pamenepo. Katundu amene akulowa mu dziko la America wa Canada kuti tikagulitse tsopano. A Trump akutenga katundu uja nkonena kuti katundu uja ingolekeza katundu wa $100. Iwo wakuti katundu amene wa $100 yo ife tika pa 50% tariff. Msonkho pamene papo. So nzaone kuti muno wake wa katundu ujayo wani amuchaja 50% akulowa mudziko muja nayenso kuti yake ituluke akuyeneranso kuwerengeranso msonkho umene amutani amuchaja. Timvane pano kunena kuti even magalimoto amene amadula ku Malawi magalimoto sodula kwenikweni, right? Koma chimene chimadulitsa kwambiri galimoto opeza ndi misonkho ija ndimene amadulitsa kwambiri galimoto, right? Opeza ndi galimoto ukayipanga check online galimoto apanga $1,000 galimoto limenelo. Kuti galimoto koma kuti ikafika ku Malawi chinsonkho chimene akupasacho ndi chimene chipangitsa kuti galimoto ja idule tsopano. So zimenezo the same thing zomwe zimene zikuchitika pakati pa Canada ndi America. So Trump mwadaladala akuti kuipanga punish pa zifukwa zake yoyo. A Trump basi ife inu a Canada katundu wanu aliyense lero tikumpasa zimisonkho. Canada's nasty. They're nasty. People think they're nasty. I love the people, but they're nasty. Nasty leadership. Remember I used to say that tariffs are my favorite word. I love tariffs. They're my favorite word in the dictionary, tariff. Canada and China have been the two worst countries when it comes to trade policy anywhere in the world. What a shame that is. China, you of course expect. They're our biggest economic competitor. I would expect that from China. I would not expect that from Canada. We have to remember, Canada is a state. Sorry, Freudian slip. That was actually an accident. Chulingo kuti katundu uja wa Canada uja kalowa mu dziko la America asamagulitsidwe chifukwa nangata nawonso muno wakeyo anu ake azimudulitsa kwambiri kuti yawo ituluke. So misonkho imeneyo after yayikidwa Canada inazana nazo no iweyo sungati ibule yayi iweyo uchepa iwe ndi mwana ase. Nanunso America mmapangaso business kuti ku Canada katundu wanu yonso ndekuti nafeso tikumpasaniso tikumpasa ma tariffs dollar for dollar. Inu ka $1 inusombeleka $1 a border. Kuti katundu jala we mu dziko la Canada. Today I'm announcing that Canada will match the United States tariffs dollar for dollar, rate for rate. Effective September 8th,
Canada will impose counter tariffs of up to 15, 25, or 50% on $27.6 billion in imports from the United States of America. For each product, our tariff would match the American tariff on the same type of Canadian good. Canada will match Washington's new tariffs dollar for dollar in order to protect Canadian workers, farmers, families, and businesses. Our response will be concentrated in sectors such as steel, dairy, appliances, agricultural equipment, pulp and paper, and electronics. We'll also include products that are currently subject to unjustified Section 232 and 338 tariffs. This is a focused response to protect and defend our industries and allow them to compete with U.S. products in the Canadian market. In the coming days, we'll release details of these new tariff measures which will come into force the Tuesday after Labor Day. Canada. So zinthu zija zafika panena kuti a Trump aja sakugwira mutu tsopano. So dziko la Canada ali ndi America ali ndi nyanja ina yake imene panga malire, right? Malawi, example, Malawi, Tanzania. Nyanja imene ndithu imatchedwa kuti Ontario Lake Ontario. So a Trump zimene apanga zake nkhondo iyoyo yakanika ngangasiya uyamata kaponya chake uyosa kaponya amabwezera, right? Nobody is backing down. Palibe amene akubwerera mbuyo yaye kuti kupepesa kapena kusalinga palibe zimenezi, aliyese nayenso akumabwezaso moto. So chimene apanga a Trump akuonena kuti nyanja imeneyi imene ikuchita kuti Ontario pakati pa America ndi Canada aonekana kuti bola angolanda chani angolanda aupangeso name aulembe dzina lina usakheso Lake Ontario ikhale Lake America. Lake America, just like a Gulf. Strait of Hormuz atenga. Yeah, that's it. Kamano malo a mtsinje umene uwu. Yes, kuli of course party imodzi yako America nangasite nakuti akupanga share pache. Koma party yayikulu kwambiri ili ku Canada. Just like Oman ndi Iran. Oman pa Strait of Hormuz naonso pakwakhuzaso kampali kenaso ali nako. Right? Koma party yayikulu ili kuti ku dziko la Iran. Same thing ku Canada ndi America. Party yayikulu ili ku Canada. Even zinapesa kuona kuti funny thing is province they limene lolo, right? They limene lolo la kumene kuti sinja also natural also kuti Ontario also named after the river. Something like just Lilongwe ni mtsinje. So Lilongwe uja anachita kuti yani anachita kuti okay, siri also nango chelo kuti basi Lilongwe. Koma Lilongwe ni ndi mtsinje uja. So a Trump akuona kuti no, ife zimene kupanga ife pano akuti tufati lande zimene zonse tilande mtsinje umene basi. That's it. I don't know. Kodi fuso ndilo kuti kodi mkulu amene sakupenga like kodi izi zisonde ziti nkhani yake pakati pa Canada ndi America kulimbana nkhani kuza ndi kumenyana pa nkhani kuza ndi misongo iyi machito kuti trade war. Koma even anthu aku Canada nawo sura akubwerera mbuyo nawo anthu aku Canada kunzira mukunama. President Trump said he's seriously considering renaming Lake Ontario Lake America. Okay, sorry. Is there anything you can do to stop that, and where do you think his head is at? We'll always call it Lake Ontario, period. We're proud of our Great Lakes. We've navigated the, St. Lawrence River, the Great Lakes, for thousands of years. And it was part of a foundation of our country. And we'll just stand up for what we have. And meanwhile, I really think that while all these shenanigans are happening, we'll just be smart. And we'll be strategic. And we'll fight back. Akula akakande khaidwe ka ma Americans
khairo ka Trump le kamene kaka. Like, what else do you want me to say? Mufana zena ukuthi yeah khairo ndo mene lini mendo kuonetsana ni inde khairo yawo le muna kuonetsana no ke. So tikachoka apa tulowe mbali ya Iran. So guys, thank you so much. Cameras.